Roedd hi tua chanol dydd erbyn hyn, ac aeth yn hollol dywyll drwy'r wlad i gyd, hyd 3:00 y pnawn. Roedd fel petai golau'r haul wedi diffodd. Dyna pryd wnaeth y llen hir oedd yn hongian yn y deml rwygo yn ei hanner. A dyma Iesu'n gweiddi'n uchel, Dad, dwi'n rhoi fy ysbryd yn dy ddwylo di. Ac ar ôl dweud hynny, stopiodd anadlu a marw. Pan welodd y capten milwrol oedd yno be digwyddodd, dechreuodd foli Duw a dweud, roedd y dyn yma'n siŵr o fod yn ddieuog. A phan welodd y dyrfa oedd yno beth ddigwyddodd, dyma nhw'n troi am adre'n galaru. Ond arhosodd ei ffrindiau agos i wylio o bell beth oedd yn digwydd, gan gynnwys y gwragedd oedd wedi ei ddilyn o Galilea.
Iesu oedd e fe. Ar Iesu oedd